A nesa, da ni'n ymweld â thrigolion llan ar gollan. Haia Hyw! Be? Sut nes di? Ti'n yr rhaglen anghywir. Ti'n mi fod yn fama, siwr? Oce, sy'n eisiau gael myll. Loli. A wedyn, nath o ymddangos yn rownd a rownd. Yn jail ar dy ben, fyddi di? Be ti ddisgwyl fi wneud yma, Pelsial? Glywys ti beth ddweud o? Cytuno a chaeng heg, neu golli bob dim? Beth rhywun yn ffeindio allan? Pwy wyt ti? Ei, chdi? Pwy wyt ti? Glywodd o beth ti'n meddwl? Chlywys i'n byd, gaddo. Gwranda, met. Os glywa i fod rhywun di bod yn agor i geg hy lle yma, chdi fod yn gael bai. Dall? Loli, helpa fi. Ei, efo beth ti'n siarad? Pwy di Loli? Fi di Loli. Newid y sianel, please. Gwranda di yna fi, pen rwt.